بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. The series of lectures titled The Prophetic Guidance. The last lecture was the Prophetic Guidance regarding the Quran. The lecture this time, it will be regarding the prophetic guidance in terms of da'wah, regarding da'wah, inshallah, giving da'wah or calling and inviting to al-Islam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. هدي النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله. اعلم يا مسلم يا عبد الله أن الله عز وجل جعل أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير الأمم، فقال جل من قائل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فبين الله سبحانه وتعالى أن أمة محمد إنما نالت الخيرية لإيمانها بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، ولقيامها على وظيفة الأنبياء، وهي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فكل أمة من الأمم السابقة لم يكن من مهامها الدعوة إلى الله كأفراد، وإنما كانت مهمة أنبيائها وعلمائها فقط. أما هذه الأمة المرحومة المباركة فكل فرد منها وفيها مسؤول عن هذا الدين، مسؤول عن الدعوة إلى الله، ومسؤول عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لقول الله تعالى أولا: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
وإنه لذكر أي هذا القرآن لك ولقومك وسوف تسألون، يعني عن دينكم، وسوف تسألون عن تبليغ هذا الدين. والله عز وجل يقول أيضا: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويؤمنون بالله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر، أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. وقال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وفي رواية: وليس وراء ذلك حبة خردل من إيمان. دل هذا الحديث والأحاديث المتقدمة والآيات على أن هذه الأمة مطلوب منها أن تقوم على وظيفة نبيها، مطلوب منها أن تدعو إلى الله، مطلوب منها أن تأمر بالمعروف وأن تنهى عن المنكر على قدر وسعها، إذ لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. تأمر إن استطاعت تغير المنكر باليد، وإلا انتقل الحكم والأمر إلى اللسان. فمن كان قادرا على التغيير باللسان ولم يفعل فقد قصر وفرط، فإن لم يستطع فبقلبه، وهو أن ينكر المنكر بقلبه، وأن يستعيذ بالله من هذا المنكر، وأن يتبرأ من هذا المنكر وفاعليه. وبين النبي صلى الله عليه وسلم أن هذه المرتبة هي أدنى وأضعف مراتب الإيمان. إذا وصل العبد إلى مرتبة دون ذلك، أنه إذا رأى المنكر لا يتحرك قلبه ولا تتحرك نفسه غضبا لله وإنكارا لهذا المنكر، فيكون عداد إيمانه قد صفر، وليس وراء ذلك حبة خردل من إيمان، فيكون والعياذ بالله أشرف على الكفر، ويكون يعني على شفا جرف هار. والعلماء يقولون: كثرة المساس تفقد الإحساس. فالإنسان خصوصا من يعيش في بيئات الفساد فإنه قد يصل إلى هذه المرحلة عياذا بالله، أنه يشاهد المنكرات فيألفها ولا يغضب لله ولا يظهر الحمية لله ولدين الله، وبالتالي يصبح هذا الأمر كأنه أمرا هينا لا يجد في نفسه تأثرا من مشاهدته. يمكن الإنسان مثلا إذا جاء إلى البيئات، بيئات الكفر وبيئات الفساد، مثلا أول ما يرى رجلا يحتضن امرأة يتحرك ويتأذى ويتضرر، لكن إذا ألف هذا المنظر يصبح هذا المنظر يعني لا يحركه ولا يغضبه ولا يثيره. فلا شك أن هذا من مضعفات الإيمان ومذهبات الإيمان. ولهذا نجد أن العالم الرباني الذي جاءه الشاب الذي قتل 100 نفس، ماذا أوصاه وماذا نصحه؟ قال: هل لي من توبة وقد قتلت 100 نفس؟ قال: أي بني،
ومن يحول بينك وبين التوبة، والله يقبل التوبة عن عباده، غير أنك يا بني بأرض سوء، أرض إدمان، أرض جريمة، من سكنها تلوث بالجريمة وتورط بالفواحش. انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن فيها قوم صالحين فاعبد الله معهم. فنقله هذا العالم من بيئة الفساد والفتن إلى بيئة الصلاح كي يعينه على الاستقامة على الطاعة. أخبره أن توبتك هنا توبة غير مستقرة، توبة مضطربة، لأنك في أرض الفتن، في أرض الجريمة. انتقل إلى أرض الصالحين واعبد الله معهم، غير البيئة. فكان أن خرج بنية صادقة ثم أدركته المنية، والحديث معروف ومشهور، وكيف اختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب، حتى أن الله أراد أن يرحمه لصدق نيته في التوبة، فأمر أرض الصالحين أن تقربي وأرض الفساد أن تباعدي. وفي رواية أنه وهو يصارع الموت ناء بصدره، تقدم زحف نحو أرض الصالحين فوجدوا أقرب إليها بذراع فذهب مع أهل الرحمة. The Sheikh, after mentioning the speech of the need, including testifying that there is no true God except Allah subhanahu wa ta'ala, and praising Allah subhanahu wa ta'ala and saying salat and salam on the messenger alayhi salatu wassalam, and mentioning the whole speech of the need, khutbah al-haja, the Sheikh said the topic is the guidance of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam in inviting to Allah. The Sheikh said you should know, all Muslim, all servant of Allah, that Allah subhanahu wa ta'ala made the ummah, the nation of Muhammad alayhi salatu wasalam, the best of the nations. Allah subhanahu wa ta'ala said, you are the best nation ever raised for mankind. You enjoy what is good and you forbid what is evil, and you believe in Allah. Allah subhanahu wa ta'ala clarified here that the ummah, the nation of Muhammad alayhi salatu wasalam, only attained the quality or the description of goodness, being good, because of believing in Allah as a Lord, and accepting Islam as a religion, and accepting Muhammad sallallahu alaihi wasallam as a prophet, and also because of it maintaining and establishing the job and the duty of the prophets, and that is ordering or commanding what is good and forbidding what is evil. The Sheikh said that the previous nations before us, it wasn't one of their duties to call to Allah Azza wa Jal as individuals. Rather that was only the duty of the prophets and the scholars of the previous nations. It was not a duty on the individual basis. As for this ummah, then every member of this ummah is responsible for this deen, and is responsible for calling and inviting to Allah and commanding good and forbidding evil. That is because of the statement of Allah subhanahu wa ta'ala. First, it is surely high mention for you. It is the Quran here. It is a remembrance for you and your people, and you will be questioned. The word dhikr here, the Sheikh said, it refers to the Quran, and you will be questioned. It refers to being questioned about the religion and about conveying the message of Islam to others. Also Allah subhanahu wa ta'ala said, and let there be amongst you a group who call
to that which is good, and enjoin what is, command what is good, and forbid what is evil. Rasulullah ﷺ also said, surely you will enjoin or command what is good, and you will forbid what is evil, or Allah subhanahu wa ta'ala will send upon you a punishment. Then you call upon Allah, you make dua, and then Allah will not be answering your dua. Also Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, what means, whoever amongst you saw an evil, then let him change it by his hand. If he cannot, let him change it by his tongue. And if he cannot, let him change it by his heart. And that is the weakest of faith, or that is the least of faith. In one narration, it says, and there isn't after this anything left of Iman, not even a mustard seed of Iman left. That if you do not change the munkar, even the evil, even with your heart, then there is no Iman left in your heart, not a mustard seed of Iman left. The Sheikh said that these ayat and ahadith, they prove that the ummah of Muhammad alayhi salatu wasalam, they are required to fulfill or to do the same duty, the same job as its prophet Muhammad alayhi salatu wasalam, and that is to invite and to call to Allah and to command what is good and to forbid what is evil according to its ability. So you change the munkar, the evil, by your hand if you are able. Otherwise you move to changing that evil by your tongue, or you move to changing the evil by your heart. If you are able to change the evil by your hand and you don't do that, you move to just the tongue, then you are short. You have fallen short of fulfilling your duty. However, if you cannot do it by your hand, then you move to the tongue, and if you cannot, then you move to changing the munkar by your heart. And here, if you reach a level where even your heart is not hating the evil, is not changing, the evil is not changed by your heart, here the Prophet ﷺ explained that the least you can have is to change the evil by your heart. As for a situation where the servant of Allah does not even have that, he is less than even changing the munkar by the heart, this is the case where one sees the evil and his soul does not even move out of being angry for the sake of Allah and out of rejecting the evil. Then the Sheikh said, then the counter of your Iman has really reached the zeros, basically. On the Iman, if you have a counter for Iman, then the numbers, the digits there, it's a zero. Because at least you should hate and you should reject the munkar within yourself. If you do not have that, then your Iman reached the level of zero, and you are about at the edge of disbelief, وَالْعِيَاذُ بِاللَّهِ, and you are about to fall down in Jahannam, وَالْعِيَاذُ بِاللَّهِ. Then he mentioned a statement that the scholars mention, which means that if you are around evil a lot, then your feelings basically go down. Your feelings against the evil, they go very much low. The Sheikh said, if one lives in an environment in which there is a lot of munkar, a lot of evil, then the evil starts to be seeming a small matter to him. He does not get angry for the sake of Allah. He does not get even affected by seeing the munkar, seeing the evil being done in front of him. The Sheikh said that
in the beginning, when people go, for instance, to the land of kufr or the land where there is a lot of corruption, when they go to a land like this for the first time, if one, for instance, sees a man embracing a woman outside in front of everybody, he gets affected and he hates that. But then he gets accustomed to seeing that scene. Then when he sees it happening again later on, he does not get angry anymore. There is no doubt that being in an evil environment, this weakens the faith of the believer. This is why the scholar, who was a lordly scholar, when a man came to him who killed 100 people, 99, and then finished with 100, he asked him, do I have tawbah? Can I repent? And that scholar, he told him, who will prevent you from repenting? But then he told him, but you are living in a land that is an evil land, a land of munkar. The Sheikh said it is a land that is addicted to evil and to crime. So living in it will basically touch the person who lives in it. It will make him be basically dirtied by the evils that are in the environment. So then he told him, he ordered him to move to a land that is a good land where there are people, pious people, worshipping Allah. So he should go and worship Allah with them. So this lordly scholar, he told that man that your repentance here, if you repent in the land of corruption, your repentance here will not be a stable one. It will not be a stable one, because you are in a land of confusion, land of turmoil and trials, land of temptations. So he left, that man left, and the hadith, the Sheikh said, is a well-known hadith, and you know how in the end he died on the way, and the angels of mercy and the angels of punishment, they differed regarding him as to where to put him, or who should take them, who should seize him. And Allah subhanahu wa ta'ala, out of His mercy, ordered the land to get closer to the city where he wants to go, and to be farther away from the evil city that he left. And in one narration, it says that that man, he leaned, or he inclined with his chest towards the good city or the good land. And they found, the angels, they measured the distance, and they found that he is closer to the land of the pious people with an arm's span. He is closer to the better land with an arm's span. So the angels of mercy, they were the ones who took that man. أنبياء الله كلهم قاموا على وظيفة الدعوة إلى الله خير قيام، وكلهم دعوا أقوامهم، وكلهم بدأوا بالأصل العظيم وهو التوحيد. كلهم جاءوا يقولون لقومهم يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، بدءا بنوح عليه السلام وانتهاء بمحمد صلى الله عليه وسلم. نوح عليه السلام مكث 1000 عام إلا 50 عاما وهو يدعو قومه إلى التوحيد، وما آمن معه إلا قليل، ما كل ولا مل، وبلغ قومه وقومه كذبوه. كذب قوم نوحا عليه السلام،
فحين يبعث الله عز وجل نوحا يوم القيامة ويبعث قومه، يقول الله عز وجل: يا نوح هل بلغت قومك؟ يقول: نعم يا رب بلغتهم. فيسألهم الله: هل بلغكم نوح؟ فيقولون: ما جاءنا من نذير. فيقول الله عز وجل: يا نوح من يشهد لك؟ فيقول نوح: أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا معنى قول الله عز وجل في الآية: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. قوله لتكونوا شهداء على الناس، فأمة محمد تشهد للأنبياء على أقوامهم المكذبين. فالله عز وجل يسأل أمة الإسلام: كيف صدقتم نوح ولم تروا أنه بلغ البلاغ المبين؟ فيقولون: يا ربنا أنزلت كتابا على نبينا وهو القرآن بينت فيه أن نوحا عليه السلام قد بلغ قومه. فتشهد أمة الإسلام لنوح ضد قومه وللأنبياء جميعا، ويشهد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على أمته أنه بلغها البلاغ المبين. فأنبياء الله كلهم بلغوا قومهم ودعوا قومهم وصبروا على ما أصابهم، وكلهم لقوا من قومهم الخصومة والمعاندة. بعضهم أوذي وبعضهم قتل وبعضهم مخرج وبعضهم أسلم معه الكثير وبعضهم أسلم معه القليل وبعضهم لم يتابعه أحد. فإذا كان نوح عليه السلام الذي مكث 1000 سنة يدعو إلى الله، أخبرنا الله عز وجل قال: وما آمن معه إلا قليل. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ظل 13 سنة في مكة وهو يدعو إلى التوحيد، وهو يقول لقومه: قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ودخل الناس في دين الله أفواجا، خصوصا بعد فتح مكة. وهناك أحاديث كثيرة عن النبي صلى الله عليه وسلم تحث أمته وخصوصا علماء الأمة أن يقوموا على هذه الوظيفة وهذه المهمة المنيفة. هناك آيات قرآنية، هناك حديث. من الآيات القرآنية قوله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أي لا أحد أحسن قولا من قول الداعي إلى الله، لا أحد أحسن رتبة ومنزلة ووظيفة ومهمة من مهمة الداعي إلى الله، لأنه يعرف الخلق بالخالق ويعبد المخلوقين لمعبودهم وهو الله سبحانه وتعالى. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، أي ابتغاء وجه الله، وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين، أي المستسلمين لأوامر الله سبحانه وتعالى. ويقول الله عز وجل: قل، أي قل يا محمد، هذه سبيلي، أي طريقي ومنهجي، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. قل لهم يا محمد: هذا هو منهجي وهذا هو طريقي،
وهو الدعوة إلى الله. أدعو إلى الله، لا أدعو لشيء آخر، لا أدعو لعصبية، ولا أدعو لقومية، ولا أدعو لدنيا، ولا أدعو تعظيما لنفسي، ولا أدعو لحزبي، ولا لجماعتي، ولا لمذهبي، ولا لأي شعار آخر يخالف شعار الإسلام. قل هذه سبيلي، وهذه إشارة إلى شيء واضح، وهذا فيه دلالة على أن منهج الرسول عليه الصلاة والسلام في الدعوة إلى الله منهج واضح المعالم، ما في خفاء، ولا يوجد فيه شيء يمارس من وراء الكواليس أو من تحت الطاولة كما يقال، وإنما منهج الرسول عليه الصلاة والسلام يقوم على إخلاص الدين لله. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، وعلى الوضوح والصراحة. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه والخطاب للأمة جميعا: تركتكم على بيضاء نقية. تركتكم على بيضاء نقية، يعني على منهج واضح، قال الله قال رسول الله. فالرسول صلى الله عليه وسلم ترك الأمة على بيضاء نقية وسبل سوية، ولهذا قال: تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. ما قال أنا والعلماء، ولا قال أنا وأصحابي، بل قال أنا ومن اتبعني. فكل مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، ويوحد الله، يستقبل القبلة، يتبع الرسول عليه الصلاة والسلام، يصلي للصلوات الخمس، هذا عليه مهمة وعليه وظيفة بحسب استطاعته وبحسب علمه. إذ لا يكلف الله عز وجل العوام ما يكلف به العلماء. كل إنسان الله عز وجل سائله على قدره وحجمه وقدر علمه. ولذلك الصحيح أن الدعوة إلى الله فرض كفاية، إذا قام بها البعض سقط الإثم عن الآخرين. لكن هل تحققت الكفاية؟ هل تحققت الكفاية في أن هناك طلاب علم ودعاة يكفون البلاد الإسلامية والبلاد العربية والمسلمين الموجودين في بلاد الغرب والشرق وبلاد الدنيا حتى يقوموا بهذا الدعوة؟ ولهذا هذه المهمة، مهمة الدعوة إلى الله، هي من أهم الأولويات. ولهذا هي فريضة دينية وضرورة اجتماعية. فمن هنا جاءت هذه النصوص وهذه الأحاديث الكثيرة في بيان فضل الدعوة إلى الله وفضل الدعاة إلى الله. من ذلك قول النبي عليه الصلاة والسلام: من دعا إلى هدى كان له مثل أجور من تبعه لا ينقص من أجورهم شيئا. وقال عليه الصلاة والسلام: الدال على الخير كفاعله، الدال على الخير كفاعله. وقال عليه الصلاة والسلام: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها، مثل القائم على حدود الله والواقع فيها، يعني الملتزم بشرع الله والمخالف لشرع الله، كمثل قوم استهموا على سفينة اقترعوا، فكان بعضهم في أعلاها وبعضهم في أسفلها، فقال الذين في أسفلها: لو أننا خرقنا خرقا في نصيبنا ولم نؤذي من فوقنا. يعني كانوا إذا أرادوا الماء صعدوا فوق، فقالوا: لماذا كلما أردنا الماء صعدنا إلى فوق نطلب منهم الماء؟ هيا بنا نخرق خرقا في نصيبنا ونأخذ من ماء النهر أو من ماء البحر. قال عليه الصلاة والسلام: فلو أنهم تركوهم وما يريدون لا هلكوا وغرقوا جميعا.
ولو أنهم أخذوا على أيديهم لنجوا ونجوا جميعا. وهكذا فقضية الدعوة إلى الله من أعظم الوظائف ومن أعظم المهمات، والداعي إلى الله على خطى أنبياء الله. نريد أن نعرف بعد ذلك بعد الترجمة ما هو منهج النبي صلى الله عليه وسلم ومنهج إخوانه الأنبياء في الدعوة إلى الله. The Sheikh said that the prophets of Allah, all of them, they established the duty of calling to Allah, and they established that in the best way. All of them, they called their people to at-Tawheed, and they started by calling their people to the oneness of Allah. Every prophet is reported to have said, as in the Quran, "O my people, worship Allah, you have no true God other than Him." Starting by Nuh and ending by Muhammad alayhi as-salatu was-salam. Nuh, he stayed calling his people 1,000 years less 50. He was calling them to at-Tawheed without being tired. He continued to call them, yet none of his people believed except for a few. His people, they disbelieved him. When Allah subhanahu wa ta'ala calls upon Nuh, He resurrects him on the day of judgment and his people, and He calls upon him and He asks him, He asks Nuh alayhi salatu wassalam, "Did you deliver the message?" And Nuh alayhi salatu wassalam, he says, "Yes, I did deliver the message." The question is directed to his people. Did he deliver the message to you? So his people, they would say, "No warner has ever come to us." So Allah subhanahu wa ta'ala then asks Nuh, "Who will testify to you that you have conveyed the message?" So Nuh alayhi salatu wasalam says, "The nation of Muhammad alayhi salatu wasalam." And this is the meaning of the statement of Allah subhanahu wa ta'ala, which says what means, "And thus we have appointed you as a middle nation, so that you will be witnesses over mankind, and so that the messenger will be a witness over you." So that you will be witnesses, the Ummah of Muhammad, be witnesses over mankind. The Sheikh said it means witnessing in support of the statement of the prophets against their people who belied them. So Allah subhanahu wa ta'ala asks the Ummah then, how can you testify that Nuh alayhi salatu wasalam told the truth when you were not present then with him and his people? So they say to Allah Azza wa Jal, "You sent down upon us your book, and you informed us that in that book in the Quran." So they testify, and also the Prophet sallallahu alaihi wasallam testifies against his ummah that he has delivered the message, conveyed the message to them. The prophets, all of them conveyed the message, and all of them, they faced from their people disputes, and their people were stubborn and they were against them. Amongst the prophets are those who were harmed. Amongst them are those who were killed. And some of the prophets, their people, they accepted their message. Some of them, a few accepted their message. And some of the prophets, they have a lot of following. And then there are prophets who nobody believed in them from their people. Nuh alayhi salatu wassalam, the one who stayed, as we are told in the Quran, he stayed calling his people 1,000 years less 50. Allah says about him that
none believed in him except a few. ما آمن معه إلا قليل. The Prophet ﷺ, Prophet Muhammad ﷺ, stayed in Mecca calling to at-Tawheed for 13 years. He used to say to his people, say La ilaha illallah, you will be successful. Until the people accepted Islam and entered into the fold of Islam in large numbers during the conquest of Mecca. There are many ayat and ahadith that prove that it is the duty of the Ummah of Muhammad ﷺ to establish and maintain the duty, this high duty, this lofty, important duty of inviting others to Allah. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran what means, and who is better in statement than the one who calls to Allah and did righteous deeds and said, I am of the Muslims. The Sheikh said here regarding and who is better in speech or better in statement, meaning that there is no one who is better in statement, no one who is better in position, no one who is better in the job that he's doing, no one is better than the caller to Allah. Why? Because he makes the people know their Creator and he makes the people worship their Creator. Who is better in statement than the one who calls to Allah? So this shows the sincerity of this person. He calls them to Allah for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. And he says, I am of the Muslimin, meaning I am one of those who completely surrender and submit to you, O Allah. Also, another ayah in the Quran says what means, say, this is my way. I call to Allah, I and those who follow me, and glory be to Allah, and I am not of those who associate partners in worship with Allah. This ayah says, say to them, O Muhammad, that is, say, O Muhammad ﷺ to them, this is my way. This is my way. Now here it is Rasulullah ﷺ is saying this is my way. This here in the Arabic language is a pointer. So Rasulullah ﷺ is pointing to something. This shows that the way of Rasulullah ﷺ is so clear, so crystal clear that you can point to it. This shows that the methodology of calling to Allah that the Prophet ﷺ was upon is a clear methodology. There is nothing in it that is being practiced behind the scenes or under the table, as they say. This methodology is based on clarity and is explicit and direct. This is why the Prophet ﷺ said to his companions, radiallahu anhum, and this is directed to all the ummah after them, he said, I have left you, what means I have left you on a path that is white and that is pure, bayda and naqiyya. Also, he said, alayhi as-salatu was-salam, I have left you on a white path, its night resembles its day, meaning it's as clear as its day. No one sways or no one drifts away from it except someone who is destroyed. So here say to them, O Muhammad والسلام, I call to Allah. I call to Allah. I do not call to anything else other than Allah. I do not call to myself. I do not call to chauvinism. I do not call to worldly gain. I do not call to a party or a group. I do not call to my tribe. I call to Allah Azza wa Jal upon basira, upon insight, upon sure knowledge, I and those who follow me. The Sheikh said, he did not say, Allah subhanahu wa ta'ala, he did not say in this ayah, say this is my way, I call to Allah upon
inside I and the scholars only. It says I and those who follow me. Anyone who follows the Prophet ﷺ, anyone who testifies the two testimonies, anyone who directs himself towards the Qibla, anyone who prays, anyone Muslim, he has a duty. And that is the duty of inviting and calling to Allah according to his or her ability. That is because Allah subhanahu wa ta'ala did not charge the layman the same duty as the scholars. Everyone, he has to call to Allah according to his ability. This is why the Sheikh said that what is correct of the positions of the scholars is that calling to Allah, inviting to Allah is fard kifayah. Meaning, if a group of individuals from the Muslims, they established it and they sufficed, then the rest of the Muslims do not have to perform this duty. So, if some Muslims fulfill this duty, the rest of the Muslims do not have to do it. This is the correct position from the positions of the scholars. Yet, the Sheikh said, but then we can ask, are we sufficed? Do we have sufficiency, really? Do we have students of knowledge in the Muslim lands that are sufficient to convey the message of Islam? Do we have enough scholars, enough students of knowledge in the lands where there are Muslims, be it in the West or in the East? Do we have sufficient students of knowledge who would maintain and establish the call and invitation to Allah Azza wa Jal? This is why the Sheikh said, we say that the calling to Allah is a religious obligation, farida dini, and it is at the same time, it is a social necessity. It is a social necessity. It is darura ijtima'iyya. This is why the many texts from the Quran and the Sunnah have come regarding the excellence and the virtues of calling to Allah and excellence and virtues of the callers to Allah. One of them is the statement of Rasulullah ﷺ, which says what means the one who calls to guidance, he will receive the same reward as those who follow him without their reward being diminished in the least. Also he said alayhi salatu wassalam, the one who guides to goodness, he will be exactly like the one who did it. If you call someone to righteousness and he establishes that, it's as if you yourself have done that act of righteousness. Also the Messenger ﷺ says what means the example of the one who maintains the limits of Allah and the one who goes against the limits of Allah, or the one who does not apply the limits of Allah, is like the example of a people who drew ballots in a ship as to who will be on the top level, who will be in the bottom level. So the decision or the result of that draw, that basically some of them, they have the top level, some of them have the bottom level. So those who got the bottom floor of the ship, they said, since they used to go up to the second level to get the water, they said, if we, instead of going up to the second level every time and bothering the people who are residing on the top floor, instead of doing that, how about if we make a hole in the bottom of the ship so we can get the water directly without harming those who are on top? Rasulullah ﷺ says, what means if they leave them to do what they want to do, then they will be destroyed, and they will be destroyed in totality. All of them will be destroyed, not only the people in the bottom. And if they stop them from doing that evil,
then they will be saved. They will be saved, all of them. They will be saved, all of them. So calling to Allah is one of the most important things, and the one who calls to Allah and invites to Allah, he is actually treading the same path as the prophets. Now we can inquire, what is the methodology of the Prophet ﷺ and his brothers, the other prophets ﷺ? What was their methodology in calling to Allah? That's what the Sheikh will talk about now. ولا نحسب أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبين لأمته المنهج الحق الصحيح الصريح في الدعوة إلى الله، لأن الدعوة إلى الله شأنها عظيم وأمرها جليل، ولهذا لابد من بيان كيفية دعوة الناس وكيفية جلب الناس لهذا الدين وترغيب الناس في هذا الدين ودعوة الناس ليسلكوا الصراط المستقيم. لابد أن يكون هذا موضع عناية الأنبياء عموما ونبينا صلى الله عليه وسلم خصوصا، لأن المقصد من بعثة الرسل هداية الناس، وهداية الناس لا تكون إلا من خلال دعوتهم إلى الله، ولابد من توضيح المنهج ورسم المنهج ليصير عليه الدعاة إلى يوم الدين من خلال ترسمهم لخطى النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله. ومن هنا ولله الحمد الآيات القرآنية والأحاديث النبوية وسيرة الرسول صلى الله عليه وسلم في هجرته وفي دعوته وفي أمره بالمعروف ونهيه عن المنكر وفي استقباله الوفود وفي إرساله الدعاة إلى الله من قبله كمصعب بن عمير إلى المدينة ومعاذ بن جبل إلى أهل اليمن وغير ذلك واضحة وجلية، وكلها هذه المواقف نستنبط منها منهج الرسول عليه الصلاة والسلام في الدعوة إلى الله. فنتعلم من الرسول عليه الصلاة والسلام ومن إخوانه الأنبياء أن أهم شيء في الدعوة إلى الله إخلاص الدين لله، أن تكون هذه الدعوة خالصة لوجه الله لا رياء ولا سمعة. وقد ورد في الحديث أن أول من تسعر بهم النار ثلاثة، ومنهم عالم إنما تعلم العلم ليقال عالم وقد قيل، فيلقى على وجهه في النار. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. في هذه الآية يبين الله عز وجل لنبيه أن يخبر أمته أن سبيله هو سبيل الدعوة إلى الله خالصة لله، خالصة لله. الدعوة إذا لم تكن خالصة لله لا يكتب لها النجاح ولا يكتب لصاحبها التوفيق. ولهذا الأنبياء كلهم قالوا لقومهم قل لا أسألكم عليه مالا، قل لا أسألكم عليه أجرا، وما كانوا يدعون الناس ثم بعد ذلك يمدون أيديهم إليهم
يطلبون المال أو يطلبون ما عندهم، أو يتزلفوا إلى الأثرياء والأغنياء طلبا لما في جيوبهم وما عندهم، أو يتزلفوا إلى السلاطين، بل كانوا يدعون إلى الله ابتغاء وجه الله. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. حتى إن نبينا صلى الله عليه وسلم حينما اشتغل بوجهاء قريش وزعماء قريش عن رجل كفيف أعمى وعبس في وجهه، لامه الله عز وجل وعاتبه في آيات تتلى إلى يوم القيامة. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى، هؤلاء الأغنياء الذين هم في غنى عن الدعوة وفي غنى عن الهداية، فأنت له تصدق وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى، يعني هذا الكفيف ابن أم مكتوم، فأنت عنه تلهى. ثم يأمره الله عز وجل ويقول له ابدأ بالضعفاء، ابدأ بالضعفاء والفقراء والمساكين، هؤلاء تنصر بهم الدعوات وتقوم على ظهورهم الدعوات. أما هؤلاء الأثرياء الأغنياء فلا تلتفت إليهم ولا تقدمهم في الدعوة إلى الله، إن كان فيهم خيرا أتى بهم الله. ولهذا نجد أن زعماء قريش من أسلم منهم أسلم متأخرا كأبي سفيان وغيره من صناديد قريش، وأن الضعفاء هم الذين بادروا وأسرعوا. لهذا الداعي إلى الله لا يلتفت إلى ما عند الرجل من دنيا وجاه وسلطان بمقدار ما يلتفت ما عند المدعو من إجابة ورغبة في الخير. ربنا عز وجل حينما يقول لنبيه واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم، هذا منهج ليس فقط للنبي صلى الله عليه وسلم، وإنما للدعاة إلى الله الذين هم ورثة النبي صلى الله عليه وسلم. ولهذا نبينا عليه الصلاة والسلام يقول وهل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم بدعائهم واستغفارهم. فهذه أولا إخلاص الدين لله، أن يكون الداعي صادق مع الله، صادق في دعوته، أن لا تستشرف نفسه إلى أي شيء من حطام الدنيا، لا إلى سمعة ولا رياء ولا جاه ولا منصب ولا تزلف لسلطان ولا تزلف لذي مال ولا لشيء من ذلك، وإنما ابتغاء مرضات الله. كما قال الله عز وجل كي لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم حينما سئل يا رسول الله الرجل يقاتل حمية، الرجل يقاتل للذكر، الرجل يقاتل عصبية أو يقاتل لكذا وكذا، قال من في سبيل الله؟ فقال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله.